Oras madihita saluhut na kadamang do dainang nenolongan di baga sa Tuhata Yesus Kristus di dia pehita maringanan tapasada marohata martanya kita. Dameni di bata na sumurung siyan saluhut na roha imana mangaramoti ati-ati doho pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriani di bata hatani Tuhan na tolas tuhita di apala partikianon dienek mai sian epagilium di si Matius biduonom mamuka mai sian ayat 25 masohok mai sahat tu ayat 34 asa tajahama inang odohata ni tuhatta alani ido ubahin na hudok tuhamuna unang holsohok kamuna hosamuna sumarion si panganon manang daging muna pasari-sari para biton da umarga hosa siyan si panganon da umagat daging siyan para biton berek kamuna mapidong akan na martonga-tonga langit akan na sumanabur na sumanggotil naso papunguhon tu sopo Tongdo di parmudu-mudu amamuna na di banua gijangin nasida. Dagudang dope hasurung amuna siani. Isi hamu marhuaso pagadahon ari-arina nanggo sa asta gajangna. Anggotung sian pakol sohon ni rohana. Buasa tong holsohonom muna para biton. Patakasamuna ma partubu ni bunga-bunga na diladangi akan na sumangula jalan na sumanggati aw madok tuhamuna gari si Salomo uju di bungaranna niya sangapon na ibana gari so mamake songo bunga-bunga sada asa mono songoni di parlosi debata du na diladangi na jongjong songo sadarion natupa di puruni marsugut nai lapamuna ma lamso parluson na oi hamu siotik hapor siaon atau unang mahosoan rohamuna madok ahama panganon nami ahama inumon nami ahama para bitonon nami akasipile begudo makarikotton salhut na sesongoni diboto amamuna na di banua gijang ido nang rikot akai dihamu sa jumolo malului hamuna harajaw ni dibata dohot hati ngoranna dungi tabon na dosudi akaodeng tuhamuna atong unang mahol sohok kamuna ari marsugut ay sarihonon ni ari marsugut do narikot na disi saido molo marsi porsan hasusan nabi akka ari ido yang usahana dihita salu na kadongan na hinolonga di baga sa Tuhata Yesus Kristus salah satu na soboy tarsirang siyan parngulun ni salu na jolma imahol soan namora na pugos partiga-tiga pangula pejabat mana akka tukang bangunan sudinang dohol soal bahkan siyan nama tua satu dana nungatong hol soal di tonga-tongan yakka parngulon na jalamono tasukut amanginang ahado si bosirna di tonga-tongan yakka parngulota ubahin na tupa ima akka holsoan totu ragam akka alusna ragam akka ima holsona adong duna holsoan mamerek anak konna nunga matua dang adong do pesirokap ni todina adong do holsoan mamerek anak konna nunga tamat sarjana dan dapat do pekarejuna adong dohol soan akadak danak marpikir tu dia doan nonga nau karejo dung tamat senaka perkuliahan
Baka sonari amanginang, molo tabering di tonga-tonga ni perkembangan media sosial. Gudang duhita holsoan, alenya ka informasi na tubuh. Sarana, dung tabereng harga pertamak naik holsoak kita. Dung tabereng harga dolar naik holsoak kita. Ragam dope amanginang di tonga-tonga nyaka parnguluat ton nama betubu akka holso niroha di kita. Totu amanginang monoholang holsoa sabindo dan gabe marpakorhon manang dan gabe manegay hapor siyaw dan masalah menurut nami. Alay molo nunga holsoani gabe mabayan mago hapor siyaw lam ngali akka holong o managabe persoalan. Amanginang di bagasan turpu jamita na saat kita di apala partikyanon. Di pasat Tuhan Yesus do pangajarion marhite-hite jamita na pinasa di mana di dulu. Tuaka natorop tuaka sisyana. Jamita na pinasa ni Yesus isa sitong na naing mangajarot tunasida taring harajan ni di bata. Harajan ni di bata ido na boy mabajol may sonang. Ido na boy mabajol may madame. Ido na boy mabajol may mago akka holsona di tonga-tonga ni akka parngoluon. Harajan ni di bata berarti ikot totong di bata na mga rajaro hado pikirata. Amanginang molo nunga di bata do na mga rajaro hado pikirata. Totu mago do akka holso. Alay bahasa hita holso di tonga-tonga ni akka parngoluon. Ala na hadiriota dope na mga rajaro hado pikirata. Jadi amanginang di bagasan turpukon di pasahat manang di paingot halak Tuhan Yesus mahalak na porsia. Taringot akka holso na di tonga-tonga nyaka parmaluon. Didok ima Tuhan Yesus di bagasan turpukon. Alani ido ubay na hudok tuhamuna. Unang holso kamuna hosamuna sumario si pangano. Manang daging muna pasari-sari para biton. Da umarga hosa siyan si panganon. Da umaga daging siyan para biton. Padohanon di pasa Tuhan Yesus Kristus. Alana godang di hati hai. Holang alanya kasih panganon doa kasih inumon. Gabe di ulahon nasida akka ulah nasoture. Gabe ima di gadis nasida akka hati gorang. Gabe di papiapel nasida akka uhu. Dapot nasida kasih panganon. Dapot nasida kasih inumon. Alay gabe maguan hosa nasida. Buasa gabe boy nasida maguan hosa. Alana. Dang adong be akka hati gorang. Dang adong be akka hasit tonga di tonga-tonga nyaka parno di nasida. Holso niroka mangojor nasida. Manglon akka naso dingkat. Jadi dipayung Tuhan Yesus. Tuakan natoropi. Jalanang tuhita. Asa totong posrokatta. Maka porsiay Tuhani di tonga-tonga nyaka parmaluan. Asa unang sape imata gadis akka hati goran ni dibata. Ala na mga luluy akka nasari tonga-tonga di parmaluan. Totua manginang masado di jama si sonari oni. Dako lang di jama ni Tuhan Yesus. Gudang do sonari jolma. Mago manang tading hapor siyaon na mangoloy Tuhan. Ala ni biar ni rohana. Ujung na gudang sonari menyogok. Gudang korupsi. Gudang nepotisme. Gudang marparmiam-miam akka hati gorang. Ala na makarikot to ngulu pardagingon. Gabi mago ngulu partorkion. Dihita salut akadamang do dainang. Di bagasan turpukon. Laos diajari Tuhan Yesus Kristus do musenang. Akka jolma na adong di hati kaido na adong di bagasa sonario. Di ban ima Tuhan Yesus analogi manang perbandingan. Somo dia ima Tuhan Yesus manang debata na manareng akapido na martonga-tonga langit nang penasida di dokod dang manabur dang papungon akalubong lakan na asik.
Suang songoni aka bunga didok di bagasan imatur pukon. Umuli do bunga na di hauma sianima si Salomo ditiki habungaranna. Saluna patari dahon na totondo di jamotto di ramoti di pasu-pasu di bata. Molo akka pinondo akka bunga di radoti di bata, di pasu-pasu di bata, di parmudu-mudu di bata, di doima Tuhan Yesus ma berarti nak kita pe. Urikot do kita siya nakapilong na martonga-tonga lang de do pani di bata, umarga do kita, manang umaga do kita, siya nakaima rabba. Natubu daka ladang manang hauma. Ala natung masariko si tutu do kita diadupan ni di bata. Berarti molo di sariu di bata aka pinung na martonga-tonga langit. Molo tong ima di pasu-pasu di bata aka bunga-bunga na di ladang. Berarti na kita pe totong do di sariu di bata. Bahkan ditegason Tuhan Yesus Kristus ma di bagasan ima terpukon. Ahama nabo ima tapatupa. Molo ditabay akabiar kita. Manang di bagasan ayat 27 kosono. Isi mahamu marwaso pagadaon ari-arina nanggo sa asta gajangna anggotung sian pakol sohon ni rohana. Ini mau menegaskan bahwa sesungguhnya hidup kita ini tidak kita yang mengendalikannya. Dak kita na mga raja nguluton. Dan boy ima alani hol sotta gabeta bagajang umurta. Dan boy alani hol sotta gabeta bamamora hita. Salut na nguluton ima sa guru ni debatado. Jadi ala na nguluton sa guru ni debatado na dipangido debata ikon poso hatta tibana. Jadi ada ulau ni jorma. Didok ma di bagasan imatul pukon. Dia imatul pulutuli. Sai jumulu malului hamuna haraja ni debata. Doho tasit tonganna dungi tabon nama ka odeng di hamuna. Amangina ulau ta ternyata nagabesongon gubaran ni debata parhitian ni debata ima mangalului haraja ni debata. Ado jol mana mangalului haraja ni debata berarti tapaluas diri to dirajai debata. Dihita salut nakadamang dot daina. Naparjolo sahali di papos di batama manang di papos jamitau maruhatta asa totong positutu rohatta holang tu debata sabbi na disarihon na diparmudu-mudu debata dongolutta. Jadi amang inang ikon ima gomos bototta jala ikon gomos tiopotta jala haporcotta. Di sario debatado kita, di parmudu-mudu debatado kita, alani pos maro hatta holang tu debata sapi, unang alanya kabiar ni roka, gabi mago hati gora, alay ko tapasah ngolutta, tapapos ro hatta, nekoramutan ni debatado kita, alani amanginang, monotumpe, anak komuna dang dapo do pia kasirokap di tondina. Monotung pe ngulumuna dang dapo akka parenakon dope. Monotung pe akka enakon muna dang dapo dope akka parkarejoanna. Ala ikon pos doro hatta nasida pe tong do disarihon. Tong do diparmudu-mudu di bata. Di tonga-tonga nya kahahurangani disarihon jala diparmudu-mudu di bata do kita. Dang adung amanginang nguluton nasikop. Ale porsia mahita di bagasan nasosi kopipe didongani jelena moti di batalo kita. Na paduahon amanginang marhite-hite jamitaw nang dipaingot tuita ganuk marsada-sada asa totok kita lului harajam ni debata. Alana marhite-hite na talului harajam ni debata mana marhite-hite na totong rohatta do pikirata diraja debata di sinu dapot tahadameo. Dan adong portibian amanginang nabuy mabay kita dame. Hamoraon, hagabion, hasangapon, akasi humisi, akapangka,
Dan boy mabani mahita dame. Ala isi do na boy mabakita dame. Hulang Tuhan ini. Berarti ala na hulang Tuhan itu na boy mabakita dame. Di payot tu hita. Asa talului harajan na. Asa tapaluas diriton na dirajai di bata. Tapaluas pikirat na diraja di bata. Na sajulma na diraja di bata. Mago maka holso. Mago maka biya. Siya tonga-tonga niya kaparmolota. Amang inang. Dihita salu na nenulungan di bagay sa tuwata Yesus Kristus. Naparpudi sa hali adong masada carita. Adong masada ina na manorti ke pesawat. Odo pe parjul inaton naik pesawat. Dung masuk imana tu pesawaton. Torus mahu busisaw inaton. Torus matubu gudang aka suku-suku. Bahkan sampai marpanuk kumay mana. Tudungan na nari saping na narahudol. Tapa ina-ina. Ido inatoma. Sahak dono ni ma pesawaton ni ma tujuan na. Siga duan nongan nang ano mesin na. Buhado bagat do cuaca setung hujan badai anongan. Ragam do payaka suku-suku dinatong. Sape imana di suku nong me gabi kesal. Me dokon inatan dari saping nong. Inang nunga diturhoti ke pesawatmu. Ulaumu hudul ho nikmati perjalanan. Pasah ima diri tu pilot. Pos roham tu piloti. Saat don nong anonima di tujuan. Amang inang. Di tonga-tonga niya kaparmunot tapi sering do hita songon ima inakta sinakandingan na mabiyari. Tadok ibarat na nunga dirajai di bata. Ngota pasah ima dirita tu Tuhan. Aledung tapasa dirita tu Tuhan. Saya totong nang ima kita na mengendali di bata. Saya totong na kita nang mengendalihon sudah yang situasi. Padahal sa sitong na ikut ima pos dorohatta, biarkan Tuhan yang mengendalikan kehidupan kita, maka kita akan sampai ke tujuan. Itu kemana tujuan hidup kita? Di surga hasonangan rabdo Kristus. Tidak pula perlu amanginang terlalu mabir hita di tongong-tongan di parmaluno. Saulat naik. Kadang alanya kabir ni rohainang amang gabi olo do gabi stres hita. Gabi olo lam tabba sakit. Lam tabba arsak. Lam mor umur. Alay molo dunga postita pasahato diritay matu di bata. Disado di bata madongani hita. Disado dapota akahadamion dohot las niroha. Amin martanya kita. Moliate upasa ruan nami tuho di bata nami. Taruli tutu hami Tuhan marhite hiti hatam. Porsedo hami Tuhan. Nadiramoti hodos salut nangulu nami. Ajari hami marpos niroha dia kahatamon. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan matotong mangaramoti hita saluhuna.